Si manis pelega tenggorokan saat batuk. Madu Flybi, madu yang dapat membantu meredakan tenggorokan gatal karena batuk. Formula madu Flybi bisa bantu melembabkan tenggorokan yang kering dan gatal karena batuk. Rasanya yang manis, si kecil nggak akan nolak kalau dikasih madu Flybi. Cukup kasih 2 sendok madu Flybi setiap setelah makan untuk melegakan tenggorokan dan meredakan batuknya. Ibu-ibu lain aja suka madu Flybi loh. Jangan mau kalah bun, yuk bunda jangan tunggu lagi. Yuk bunda jangan tunda lagi, cepat madu Flybi sekarang ya.